Molemos Ave Maria, latinskui mūju. Ave Maria, grazia plena, dominus tekum, benediktatu in muljeribus, et benediktus fructus ventris tu Jesus. Sankta Marija, Mater Dei, ora pronobis pecatoribus, nunct et in ora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, dominus tekum. benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunct et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.